płot mojej zbrodni bije aż pod niebo. Tak. Ciąży na mnie Kainowa klątwa. Zabiłem brata. Nie potrafię już nawet modlić się. Choćbym nie wiem, jak się starał. Poczucie winy przemaga chęć skruchy. I niby człowiek, który ma się zająć dwiema sprawami jednocześnie, stoję z opuszczonymi rękoma, nie robiąc nic. Niechby nawet tę przeklętą dłoń na grubość drugiej dłoni pokrywała skorupa skrzepłej krwi brata. Czyż niebo nie ma dość deszczu w sobie, by ją zmyć i dłoni nadać białość śniegu? Po cóż łaska, jeśli nie jest zdolna spojrzeć prosto w twarz grzechu? I cóż jest w modlitwie, jeśli nie owa podwójna moc zdolna albo ustrzec nas od upadku, albo wybaczyć temu, kto upadł? Więc oczy zwrócę ku górze. Mój grzech to już przeszłość. Lecz jak się modlić? Jakimi słowami? Przebacz mi moje ohydne morderstwo? Przecież nie mogę, bo się nie wyzbyłem zysków, dla których popełniłem mord. Tron królowej, znaczenia w świecie. Czy można zostać rozgrzeszonym, jeśli nadal korzysta się z owoców grzechu? W zepsutym ludzkim świecie bywa nieraz, że ręka zbrodni obciążona złotem umie odsunąć z drogi sprawiedliwość. Sam łup z grabieży pozwala przestępcy przekupić prawo. Ale nie tam, w górze. Tam nie ma szachlęstw czy gwałtów. Tam są dziesięczyny w ich prawdziwym kształcie. Tam musimy stawić się osobiście na przesłuchanie, konfrontację z każdą z naszych win. Więc cóż? Cóż począć? Próbować skruchy? Ona wszystko może, lecz cóż ma począć ktoś, kto nie umie zdobyć się na skruchę? Co za los nikczemny? Zapadać w czarne jak śmierć bagno grzechu, wyrywać duszę z tej grząskiej pułapki jedynie po to, by grzęznąć głębiej. Święci anieli, wspomóżcie w tej próbie. Zegnij się, harde kolano. Stalowe włókna w mym sercu stańcie się tak miękkie, jak mięśnie niemowlęcia. Jeszcze zdążę. Jeszcze się wszystko naprawi.